Mbendera hii tisaifera mbendera imene. Guys, ndofuna ndifotokoze chinthu chinaso chofunikira kwambiri kuti anthu achimvetse. Lero lindaona ma reports ambiri anthu amene akudandaula kuti a president sanapange dissolve cabinet. Sanapange dissolve cabinet, amayenera kupanga dissolve cabinet before my elections. Koma malamulo sakukambapo kanthu kuti a president apange dissolve cabinet kapena asapange dissolve cabinet. Popeza kuti masiku ano tayamba kavotedwe kanyong'ani ka 50+1 zitha kutheka kuti kuponya mavoti mawa palibe president wa nyong'ani amene wapezeka. Ndiye kuti tikhala ndi period yodikirira kaikhala miyezi 3 miyezi 2 ndaiwala kuti malamulo amati bwanja pene I think miyezi 3 kena kati zavoteso. So tikhala ndi nthawi yodikirira kuyenera kukhala cabinet, kuyenera kukhala president, kuyenera kukhala mtsogoleri. Right? Anyway, komano nkhani yomwe ndifuna ndikambe ineyo ndiyokhuza anthu amene akunena kuti ndaona nditu pa Facebook wina kulemba kuti ma cabinet ministers sana imitsidwebe. Ndiye chonchi kuluza chisango ma ministers zosinde kuti aba ndalama zonse zimene zili ma ministry musinde kuti watha kuziba kuzidenga. Dede bakuza kwa guys, ma minister amasunga ndalama. Ma minister amasunga ndalama. Nde wina wabwera wazandi challenge pamene paja kuti ndifotokoze ngati ma minister samaba ndalama chifukwa chani ma minister amalemera. Nduna zimalemera chifukwa chani? Nde kuti ngati nduna zimalemera nde kuti zimaba ndalama zaboma. Another misconception also. Misconception imene imatipangisa kuti feti samapange trustee. Nduna samapange trustee ma politicians. Kutero kwa Nesta kungokhala nduna. Anesta kwasankha kukhala nduna kayajani ayamba kuoneka ngati akuba ndalama, akudya ndalama zakuba zaboma. Komano tenti fotokoze. Fuso labwino. Kodi nduna zimalemera bwanji? Akulu nduna zija zimalemera bwino. Bwino komano chimene tidziwe njone nduna zathu zimalandira ndalama zambiri. Okay? Nduna zathu zija average leloli salary yawo pa mwezi imakwana 6 million. Kuposera hapo average 6 million kwaja. Nduna ina iliyonse. Pamene wotu ukamba za salary plus ndukamba za salary nkadimo ndi ma allowances, ma benefits. Nduna zija zimalandira ma allowances, ma benefits. Nduna zija pasiku zimatha kumalandira $120. Tsiku lina lililonse. $120 pa tsiku. Nduna zija kumalandira. Ndemu yike makwaja kuti ni ndalama zingati. Right? Nduna zimapanga makobiri. Nduna zina zija zimakhala nduna, zimakhala so member of parliament. Ngati member wa parliament ali ndi salary yake. Salary yake ndi ma allowance yake aku parliament uja. Parliament uja ukazochitika ali ndi ma allowance ali ndi salary. Ndiye wasankhidwa so kukhala nduna. Ngati nduna ali ndi allowance ali ndi salary. Kuphatikiza pamwezi amatha kumaweruka ndi 10-15 million. So anthu aja makhala ndalama. Nimapita mungodziwa pamene popo. Sikuti zokuba yayi ndi zimene anthu akupatsidwa ndi malamulo zolandira bwino ndi mmene amapangira amakhala ndalama. Okay? Now, ena nkumati komabe amaba. Kuti ndalama zakuba kati nduna imaba. Ndalama zake kuba kwa amaba bwanji. Nduna zambiri za boma including akulu enene aboma. Kuba kwake sikuti amakatenga ndalama za boma kwa account ya boma kutenga yayi. Ngati panga khali nduna yomapanga zinezo ndi nduna imene yopanda nzeru komanso ndi yopusa. Chifukwa ili ndi salary ma benefits ambirimbiri. Nduna zibaba ndalama, osati kuba ndalama zimalandira ndalama lo kapena kupanga ndalama through kugulitsa access kwa president. Kuli anthu ambiri ya business. Anthu ambiri ofuna zinthu zosiyana-siyana. Amene amafuna atalankhulana ndi a president, amene amafuna atakumana ndi a president, amene amafuna mafeva zosiyana-siyana ochokera kwa president. Anthu amene aja amatha kuzera mwa nduna. Nduna zimene zili close to a president zimatha kupanga arrange ma meeting kuti anthu aonane ndi a president. Mabesa ma right hand manager amapanga access. Iniyo kuti mukakumane ndi adadi, iniyo adadi ajaga wina okhala president. Olokanoba kuti mupite mukaloledwe iniyo. Ola Nesta anene kuti afuna kumane akacheze ndi adadi. Akaba simone adadi. In order to get to a dad, you go through and the manager amata kufuna kena kake. Kuti wewe access uipeze.
nduna zambiri zimapeza ndalama through that yomwe imakhala ngati lobbying. Andofuna influence kwa president amatha kumapereka ndalama ndi nduna zimatha kulandira ndalama in form of mphatso. Lese ineyo company yanga kupanga zingine zina zake sapato zina zake chanja zubweza sapato za bowo zina zake ndi basi nditenga sapato zonse zabwino zimene tikupanga waitana nduna kuwapasa nduna aja apange appreciate uye kuwapasa nduna apase akazi awo anawo se kuwapasa kwaitana nduna abwere ku hotel kwathu kujazala azagoneko chanja kuti mwina atipase vema favors ba access ma business chifukwa nduna zija zimapanga influence. Ndio kuli anthu amenewo ndi amene nduna zija zimapezera ndalama ndi ma politicians ambiri. And president ujao amaufuna kuti they should control dziko. Ngati mukupanga control dziko muli ndi power anthu amakunyengererani. Olo anthu akunja ma China kaya ma Americans afuna kena kake contract kama Australians amatha kunyema. Ndizija mamva za Michael Usi zija amakamba zoti ena ake kuti amange amusement park kulilongwe kuja ma investors atabwera anthu ena amauza kuti apereke kena kake kuti apasidwe permit apereke kena kake. Kuli anthu amene akutenga malo mulilongwe musemuja kumamanga ma foreigners akumanga zinthu ifesi timaziwa zoti amene aja kumanga bwanji nthawi zambiri amapereka ma lobbying access kuti apasidwe apangidwe approve amalandira zithumba. So yes, nduna zina sizonse nduna zina zimalandira ndalama mwachinyengo kuzera mwa anthu ofuna ma contract mwa anthu amadeal achanchani koma sikuti zimaba direct ndalama za boma amene anthu timaonera mutu mwatu makala kuti kuli chithumba cha boma kuna wale alesa kugawana kuti tatenga iweso tatenga izo iki apa amaona ndiye samwamvesa picture mwakhala nayo zina ndikunenazi sikuti zimapanga apply kwa munthu wina aliyese. Zina ndikunenazi ndi jeno kungokupasani picture yoti mudziwe kuti awati ama politicians wati kamati amaba kuba wake kuti kumaikhala kutani chifukwa ndo ena mutu mwatu timaona ngati amene wawa akudya ndalama zathu za boma za misonkho zimene amaja zambiri zimakhala za through ma salary ma allowances ma benefits awo amakhala ndalama zambiri za fuel pamwezi fuel waulere pamwezi magani modawo kutira fuel ndi amatha kutira fuel wa boma ndikumapangira zinthu zawo za private fuel wina kutira magani modawo wa private fuel wina kutira magani modawo wa business kuma fuel ali wa boma. Those are my benefits amene iwa sign lidwa makhadi amene amapasidwa kuti athirire mafuta pamwezi mukuona ndiye ningofuna kuti anthu muziziwa kuti sikuti mu office mwa nduna ndi makhala chidrawer cha ndalama za boma iwo aja nkumatenga nkumagawana nthawi zambiri it's not like that unless muli ku South Sudan zomwe kwambiri.